La niebla se arremolinaba como un velo fantasmal alrededor de las torres de obsidiana del Palacio de las Sombras Eternas, en el corazón del reino de Luparia, donde los lobos ancestrales gobernaban bajo la luna plateada. El viento aullaba a través de los pinos negros que flanqueaban el gran salón, llevando consigo el aroma salado de la sangre y el humo de las fogatas rituales. Era la noche del banquete de la luna llena, una celebración que unía a las manadas dispersas en un festín de lealtad y deseo, pero también de secretos y rivalidades que se enredaban como raíces en la tierra maldita. Helena caminaba con paso firme por los pasillos empedrados, su vestido de lana oscura ceñido al cuerpo como una segunda piel, bordado con hilos plateados que evocaban las marcas de su linaje olvidado. A sus 32 años, era una viuda en un mundo donde las hembras se marchitaban como flores bajo el invierno eterno si no encontraban un nuevo compañero. Su esposo, un beta de bajo rango, había perecido en una cacería contra los lobos renegados de las colinas negras, dejando tras de sí solo deudas y un estigma, la de ser demasiado vieja para ser reclamada. Sus ojos verdes enmarcados por mechones castaños que caían en ondas rebeldes, ocultaban un fuego que nadie se atrevía a avivar. Pero esta noche, el llamado del alfa la obligaba a asistir, a someterse al escrutinio de la manada. El salón bullía de vida salvaje, mesas largas de roble tallado, se extendían bajo antorchas que proyectaban sombras danzantes sobre las paredes grabadas con runas lunares. Lobos en forma humana reían y bebían hidromiel especiada, sus ojos brillando con el hambre de la transformación inminente. Al fondo, sobre un trono de huesos de colmillo, se erguía el rey Lycan, Thorn, soberano indiscutible de Luparia. Su figura imponente, con hombros anchos como las raíces de un roble antiguo y una melena negra que caía hasta sus hombros, exudaba un poder que hacía temblar el aire. Sus ojos, de un ámbar ardiente, escaneaban la sala con la precisión de un depredador. Thorn no era un alfa común, era el último de la línea de los Lycan puros, guardianes de la antigua profecía que hablaba de una unión que rompería la maldición de la soledad eterna, impuesta por los espíritus de la luna. Helena se deslizó entre la multitud, sintiendo las miradas como pinchazos. Se sentó en una mesa periférica, reservada para las viudas y las solteras de bajo estatus, donde el vino agrio era lo único que mitigaba el frío del rechazo. Alrededor, las jóvenes omegas coqueteaban con los betas, sus risas como aullidos juguetones. Pero cuando Helena levantó su copa, un grupo de hembras de la manada central, lideradas por Lyra, la beta ambiciosa con curvas acentuadas por un corsé de cuero, se volvió hacia ella. «Mira quién ha venido», siseó Lyra, su voz melosa como veneno. «La viuda gris. ¿Crees que la luna te bendecirá esta noche, Helena? ¿O seguirás oliendo a polvo y recuerdos muertos?» Las otras rieron, un coro de burlas que se extendió como un eco en el salón. Una de ellas, una omega de cabello rubio platino, se inclinó hacia adelante, sus colmillos reluciendo bajo la luz parpadeante. Demasiado vieja para el ritual de apareamiento. ¿Quién querría a una loba que ya ha perdido su fuego? Ve a las cocinas donde perteneces a remover sopas para los verdaderos cazadores. Helena apretó la copa, sus nudillos blanqueándose. El calor de la humillación subió por su cuello, pero mantuvo la cabeza alta. En Luparia, las viudas como ella eran reliquias, toleradas solo por las leyes ancestrales que prohibían el destierro sin juicio. Su corazón latía con un dolor sordo, recordando las noches solitarias en su choza al borde del bosque oscuro, donde el viento susurraba promesas de un vínculo roto. «No soy basura», pensó, pero las palabras se atoraron en su garganta. Responder solo avivaría el fuego de su escarnio. El banquete prosiguió con el sonido de cuernos y el aroma de venado asado, sazonado con hierbas que avivaban los instintos primarios. Los machos rugían anécdotas de cacerías, mientras las hembras se rozaban contra ellos, buscando el roce que sellaría un lazo temporal. Thorn observaba desde su trono,
su expresión impasible como la piedra de las montañas heladas que custodiaban el reino. Pero algo en el aire lo inquietaba esa noche. Un aroma sutil, como jazmín salvaje mezclado con tierra húmeda, que flotaba por encima del caos olfativo del salón. De pronto, un mensajero irrumpió, su pelaje parcial erizado por el pánico. «¡Mi rey!», jadeó, arrodillándose. Los renegados de las colinas negras han cruzado el río de plata. Atacan las fronteras del este. Un murmullo de alarma recorrió la sala. Thorn se levantó, su presencia silenciando el bullicio como una garra cerrándose. Su voz, grave y resonante, cortó el aire. «La manada se reunirá al alba. Esta noche fortalecemos nuestros lazos. Ningún lobo caerá solo». Los ojos de la multitud se volvieron hacia él, pero Thorns mirada se desvió, atraída por la figura solitaria en la mesa lejana. Helena, ajena al escrutinio, sorbía su vino, sus hombros tensos bajo el peso de las burlas. El aroma era de ella. Un tirón invisible lo golpeó, como el llamado de la luna en su sangre. La profecía susurraba en su mente: la que ha conocido la pérdida será la llama que ilumine la oscuridad. Lyra, notando la distracción del rey, se levantó con gracia felina y se acercó a su trono, su cadera balanceándose en un intento de seducción. «Mi rey, permíteme ofrecerte consuelo esta noche», ronroneó, extendiendo una mano. «Una veta fuerte para fortalecer el reino». Thorn la ignoró, sus ojos fijos en Helena. El salón parecía desvanecerse, dejando solo el eco de un vínculo antiguo que se despertaba. Helena levantó la vista entonces y sus ojos se encontraron con los del rey. Un escalofrío la recorrió, no de miedo, sino de algo más profundo, un hambre reprimida que hacía eco en su alma lobuna. La noche del banquete acababa de encenderse con una promesa prohibida, en las sombras eternas de Luparia, donde el destino tejía sus hilos con colmillos y susurros. El salón vibraba con el eco de los cuernos, pero el mundo de Helena se había reducido a esos ojos ámbar que la perforaban desde el trono. El rey Thorn no se movía, su postura como una estatua tallada en ébano y músculo, pero el aire entre ellos crepitaba con una electricidad primal, como el preludio de una tormenta en las cumbres nevadas de Luparia. Ella apartó la mirada primero, el pulso latiéndole en las sienes, un calor traicionero extendiéndose por su piel. ¿Qué era eso? No podía ser el vínculo de la luna. Las viudas como ella habían perdido ese derecho hacía años, cuando el duelo devoraba el alma y dejaba solo cenizas. Lyra, percibiendo el cambio en el viento, frunció el ceño y se interpuso en la línea de visión del rey, su perfume almizclado invadiendo el espacio. «Mi rey», insistió, su voz un ronroneo calculado. «Déjame demostrarte mi lealtad. La manada necesita herederos fuertes, no fantasmas del pasado». Thorn giró la cabeza lentamente, su expresión un velo de hielo que ocultaba el torbellino en su interior. «Tu lealtad es notada, Lyra», dijo con voz grave, como el rumor de un río subterráneo. «Pero esta noche el destino habla más alto que las ambiciones. Retírate». La veta se sonrojó, sus colmillos asomando en un gruñido ahogado, pero obedeció, lanzando una mirada venenosa hacia Helena. El salón murmuraba ahora, las conversaciones tejiéndose con especulaciones. ¿Había visto el rey a la viuda? ¿O era solo el vino especiado jugando trucos con los sentidos? Helena sintió las miradas clavarse en ella como espinas, el peso de la manada oprimiéndola. Se levantó con disimulo, buscando refugio en las sombras del pasillo lateral que conducía a los jardines helados, donde el frío de la noche podría apagar el fuego inesperado en su vientre. Fuera la niebla se había espesado, envolviendo los pinos negros en un sudario plateado. La luna llena colgaba baja, su luz filtrándose a través de las ramas como cuchillas de plata, iluminando el sendero empedrado que serpenteaba hacia el acantilado donde los espíritus ancestrales susurraban secretos a los vientos. Helena se apoyó contra un tronco rugoso, el frío mordiendo su piel a través del vestido, pero era un bálsamo comparado con la humillación del salón. Lágrimas calientes rodaron por sus mejillas.
no de debilidad, sino de rabia contenida. Recordó las noches después de la muerte de su esposo, cuando la manada la había apartado como a una loba herida, susurrando que su vientre ya no era fértil, que su fuego se había extinguido en las colinas negras. Demasiado vieja, decían, pero en su interior el lobo aullaba por libertad, por un toque que no fuera de lástima. Un crujido de ramas la alertó. Se giró, el corazón acelerado, y allí estaba él, Thorn, emergiendo de la niebla como un depredador de las leyendas. Su capa de piel de lobo negro ondeaba detrás, y sus botas pisaban la tierra con la certeza de quien poseía cada sombra. No llevaba guardia. Un rey Lycan no necesitaba protección, solo el peso de su linaje, forjado en batallas contra las maldiciones lunares que habían diezmado a su sangre. Helena. Pronunció su nombre como una invocación, deteniéndose a unos pasos, lo suficiente para que su aroma la envolviera. Tierra mojada, humo de hogueras antiguas y algo salvaje, como el pelaje de un lobo bajo la luna. No huyas. El salón no es lugar para verdades. Ella se enderezó, limpiando sus lágrimas con el dorso de la mano, su orgullo erizándose como el pelaje de una loba acorralada. ¿Qué verdad, mi rey? ¿La de que soy una reliquia en su banquete? Vuelva a su trono. La manada espera su fuerza, no su curiosidad por una viuda olvidada. Thorn dio un paso adelante, y el espacio entre ellos se cargó de tensión, un pulso invisible que hacía eco en sus venas compartidas. Sus ojos ámbar se clavaron en los verdes de ella, desenterrando capas de dolor que Helena había enterrado profundo. «He olido tu esencia desde que entraste», confesó, su voz bajando a un gruñido íntimo. «Jazmín salvaje y tormenta. No es el aroma de una muerta, es el de la profecía». Helena rió amargamente, el sonido quebrándose en el viento. «Profecías para las jóvenes, mi rey. Yo perdí mi oportunidad en las cacerías. Mi esposo». Se detuvo, el recuerdo de su cuerpo destrozado en las colinas pinchando como una garra. «Él me dejó sola, y la manada me marcó como estéril. ¿Por qué mirarme? ¿Para alimentar las burlas de Lyra y sus seguidoras?» El rey se acercó más, su presencia un muro de calor contra el frío. Extendió una mano, no para tocarla, sino para rozar el aire cerca de su mejilla, como si temiera romper algo frágil. «Lyra busca poder, no unión. Tú has conocido la pérdida verdadera. La profecía de los Lycan habla de una compañera que ha caminado por la oscuridad, cuya llama renace en la soledad. Te vi en el salón soportando sus venenos con la cabeza alta. Eres más fuerte que ellas». El corazón de Helena martilleaba, un aullido reprimido subiendo por su garganta. El toque invisible de su cercanía avivaba algo dormido, un hambre que no sentía desde su juventud, un deseo que hacía que sus colmillos hormiguearan. Pero el miedo la anclaba. «Soy viuda, mi rey. Las leyes de Luparia prohíben que una como yo se acerque a un Lycan puro. Sería traición a su sangre». Thorn negó con la cabeza, su melena negra cayendo sobre sus hombros como una cascada de medianoche. «Las leyes son cadenas forjadas por miedo. Los renegados atacan porque nuestra manada se debilita en divisiones. Necesitamos lazos verdaderos, no alianzas de conveniencia». Hizo una pausa, su mirada bajando a sus labios, un destello de deseo crudo cruzando sus rasgos. «Dime, Helena, ¿sientes el tirón? La luna nos llama». Ella tragó saliva, el frío de la niebla contrastando con el fuego que se extendía por su cuerpo. Sus pechos subían y bajaban con respiraciones agitadas, y por un instante imaginó sus manos en su cintura, rompiendo las barreras de años. Pero el salón los llamaba de vuelta. Los cuernos sonaban de nuevo anunciando el ritual de la luna. «Sí lo siento», admitió en un susurro, «pero el precio, la manada me destrozaría». Thorn se inclinó, su aliento cálido contra su oreja. «Que lo intenten, por ti. Me arrodillaría ante la luna misma». El viento aulló entonces, llevando ecos de aullidos lejanos desde las colinas negras. La noche se cerraba alrededor de ellos, tejiendo un lazo que ni las sombras eternas podrían romper. Helena retrocedió un paso, pero sus ojos prometían un regreso,
un desafío a las normas de Luparia. El rey la dejó ir, pero su marca ya ardía en su alma, un fuego que iluminaría la oscuridad venidera. El salón del Palacio de las Sombras Eternas palpitaba con el frenesí del ritual de la luna, un torbellino de cuerpos y aullidos que se elevaban hacia el techo abovedado como humo de un sacrificio antiguo. Las antorchas crepitaban, proyectando sombras alargadas que bailaban sobre las runas grabadas en las paredes, símbolos de lealtad eterna y maldiciones olvidadas. El aroma del hidromiel especiado se mezclaba con el sudor salado de la manada, un elixir que avivaba los instintos más primarios, haciendo que los ojos brillaran con un hambre no solo de carne, sino de unión. Helena regresó al umbral del jardín helado, su piel aún erizada por el aliento de Thorn en su oreja, un eco de promesas que la hacía tambalear. El frío de la niebla se adhería a su vestido como un amante posesivo, pero nada podía apagar el pulso ardiente en su vientre, ese tirón invisible que la ataba al rey Lican. Se deslizó de nuevo entre la multitud, evitando las miradas curiosas que ahora la seguían como lobos, rastreando una presa herida. Lyra y su séquito la observaron desde una mesa cercana, sus expresiones un veneno destilado en sonrisas falsas. La beta se inclinó hacia una de sus compañeras, susurrando lo suficientemente alto para que Helena lo oyera. «Mira cómo regresa la viuda, oliendo a niebla y desesperación. ¿Crees que el rey la miró por lástima? O tal vez solo quiere una sirvienta para sus noches solitarias». Las risas ahogadas pincharon como colmillos, pero Helena no se detuvo. Su orgullo era una armadura forjada en años de soledad, y el recuerdo de las palabras de Thorn, «Por ti, me arrodillaría ante la luna misma», la impulsaba hacia adelante. Se sentó en su lugar periférico, el vino agrio ahora un bálsamo amargo en su lengua, mientras el ritual comenzaba. Los cuernos tronaron de nuevo, y la manada se alineó en círculos concéntricos alrededor del trono, sus cuerpos medio transformados, pelajes parciales erizándose, colmillos asomando en gruñidos de sumisión. Thorn descendió del trono con gracia felina, su capa de piel negra ondeando como alas de cuervo, y se posicionó en el centro del círculo principal, donde los alfas y betas de alto rango lo rodeaban. «Hermanos de Luparia», rugió su voz, resonando como un trueno en las montañas heladas. «La luna nos une esta noche. Los renegados acechan en las sombras de las colinas negras, pero nuestra sangre es más fuerte. Jurad lealtad, y que el vínculo de la manada nos haga invencibles». Un aullido colectivo estalló, vibrando en el pecho de Helena como un latido compartido. Ella se unió al coro, su voz elevándose con una ferocidad que sorprendió incluso a sí misma. Un lobo interior despertando de su letargo. Pero mientras los cuerpos se rozaban en el ritual, formando lazos temporales con toques y miradas cargadas de deseo, Helena permanecía al margen, invisible una vez más. O eso pensó, hasta que sintió su presencia aproximándose como una tormenta inminente. Thorn se movía entre los círculos, su mano rozando hombros y nucas en bendiciones formales, pero sus ojos ámbar la buscaban, un faro en la penumbra. Cuando llegó a su periferia, el aire se espesó, y la manada contuvo el aliento. Lyra se interpuso de nuevo, su cuerpo presionándose contra el de él en un gesto deliberado, sus curvas acentuadas por el corsé de cuero reluciendo bajo la luz lunar que se filtraba por las altas ventanas. «Mi rey», susurró ella, su aliento cálido contra su cuello, «elija a quien fortalezca su linaje. Yo soy fértil, leal, y dispuesta a arrodillarme ante usted ahora mismo». El salón se silenció por un instante, las especulaciones zumbando como moscas. Thorn apartó a Lyra con gentileza pero firmeza, su mano en su hombro como una garra contenida. «Tu oferta es conocida, Lyra, pero el destino no se negocia en banquetes». Sus ojos se clavaron en Helena, ignorando el murmullo que se elevaba. «Helena, acércate. La luna exige tu presencia». Un jadeo colectivo recorrió la sala. Helena se levantó, sus piernas temblando no de miedo, sino de la intensidad de su mirada que la desnudaba capa por capa. Caminó hacia el centro, el vestido susurrando contra el suelo empedrado. Cada paso un desafío a las normas ancestrales de Luparia.
Las viudas no participaban en el ritual principal. Era un tabú que podía invocar la ira de los espíritus. Pero Thorn extendió la mano, y cuando sus dedos se entrelazaron, un calor eléctrico la recorrió, avivando el fuego en su sangre lobuna. «Mi rey», murmuró ella, su voz un hilo tenso, mientras la manada observaba con ojos brillantes de incredulidad y envidia. «Esto romperá todo». Él la atrajo más cerca, su cuerpo un muro de músculo y calor contra el de ella, el aroma de tierra mojada envolviéndola como un abrazo prohibido. «Que se rompa», gruñó bajito, solo para sus oídos, su aliento rozando su oreja y enviando escalofríos por su espina dorsal. «Sientes el lazo, Helena. Es más antiguo que las leyes de los ancianos. Tu pérdida te ha forjado, mi soledad te ha llamado». Lyra soltó un siseo audible, su rostro contorsionado en rabia pura. «Esto es una afrenta», gritó avanzando con colmillos expuestos. «Una viuda estéril no puede reclamar al Lycan. Los renegados nos destruirán por esta debilidad». El salón estalló en caos, gruñidos, empujones, lealtades divididas como grietas en el hielo. Thorn se interpuso entre ellas, su transformación parcial rugiendo a la vida. Pelaje negro erizándose en sus brazos, ojos ámbar llameando. «Silencio», ordenó, su voz un trueno que hizo retroceder a la manada. «Helena no es debilidad, es la profecía encarnada. La que ha caminado por la oscuridad renacerá nuestra fuerza. Quien la cuestione, cuestiona a la luna misma». Helena sintió su mano apretar la suya, un ancla en la tormenta. El deseo latía entre ellos, sensual y crudo, sus cuerpos rozándose en el centro del círculo, mientras la luna alcanzaba su cenit. Sus pechos se presionaban contra el torso de él, y por un instante imaginó sus labios en su cuello, marcándola como suya en un ritual que desafiaría a los dioses. Pero el peligro acechaba. Un mensajero irrumpió de nuevo, jadeante, con noticias de un ataque inminente en las fronteras. «Los renegados avanzan, mi rey, llevan el estandarte de la traición». Thorn soltó su mano con reticencia, pero su mirada prometía más. «Prepárense», anunció a la manada. «Al alba, cazamos. Pero esta noche, Helena, quédate a mi lado. Eres la llama que guiará nuestra victoria». Ella asintió, el corazón latiéndole con una mezcla de terror y anhelo, mientras Lyra se retiraba a las sombras, sus ojos prometiendo venganza. La niebla del exterior se colaba por las puertas, trayendo ecos de aullidos lejanos, y en ese momento, Helena supo que su vida en las sombras eternas había cambiado para siempre. El lazo se tejía más fuerte, un hilo de deseo y destino que los arrastraría a ambos hacia la oscuridad, donde la pasión y el peligro se entrelazaban como amantes en la noche. La niebla se filtraba por las puertas del salón, como dedos espectrales, envolviendo el caos en un velo plateado que amortiguaba los gruñidos y el roce de pelajes parciales. El ritual de la luna se había roto en fragmentos de lealtad dividida, pero la presencia de Thorn actuaba como un faro, atrayendo a los lobos más fieles hacia su centro. Helena permanecía a su lado, su mano aún cálida por el roce de la suya, mientras la manada se dispersaba en preparativos apresurados, afilando garras con piedras lunares, repartiendo armaduras de cuero endurecido y murmurando juramentos de sangre. El aroma del venado asado se mezclaba ahora con el metálico de la anticipación, un hedor que hacía que el estómago de Helena se retorciera no solo por el hambre, sino por el peso de lo inevitable. Thorn la guió hacia una alcoba lateral, un rincón sombreado flanqueado por tapices que narraban batallas ancestrales contra los espíritus de las colinas negras. El rey cerró la cortina de piel gruesa detrás de ellos, aislando el bullicio en un zumbido distante. Su pecho subía y bajaba con respiraciones controladas, pero sus ojos ámbar ardían con una intensidad que la hacía sentir expuesta, como si la luna misma la despojara de sus defensas. «No temas el juicio de la manada», murmuró, su voz un gruñido bajo que vibraba en el aire confinado. «Lyra y sus aliadas son ecos de un pasado que romperemos. Tú eres el ancla que necesito esta noche». Helena se apartó un paso,
el frío de la piedra contra su espalda, contrastando con el calor que emanaba de él. Su vestido se adhería a su piel húmeda por la niebla, delineando curvas que había olvidado reclamar. A los 32 años, su cuerpo no era el de una omega joven, pero en ese momento, bajo su mirada se sentía viva, deseada de una forma que hacía que sus colmillos hormiguaran. «Mi rey, no soy ancla ni profecía», replicó, su voz temblando con una mezcla de desafío y vulnerabilidad. «Soy solo Helena, la viuda que la manada pisotea. Si me eliges te arrastrarás a la ruina. Los renegados no perdonan debilidades y lira. Ella envenenará cada oído». Thorn se acercó, su mano alzándose para rozar un mechón castaño que caía sobre su mejilla. El toque fue ligero como el aleteo de una polilla, pero envió una oleada de fuego por su espina dorsal, avivando el tirón del lazo en su sangre. «Lyra busca el trono a través de mi cama, no mi corazón», confesó, su aliento cálido rozando sus labios, tan cerca que podía oler el hidromiel en su lengua. «Tú has conocido la verdadera pérdida, Helena. Mi linaje Lycan está maldito por la soledad. Cada rey antes que yo ha muerto sin heredero, devorado por las sombras, pero contigo siento el eco de la unión que rompe la maldición. Dime que no lo sientes tú también». Sus palabras se enredaron en su mente como raíces en la tierra fértil, desenterrando recuerdos enterrados. Las noches solitarias en su choza, donde el viento aullaba como un amante rechazado, y el vacío en su vientre que la manada había convertido en vergüenza. Helena levantó la vista, sus ojos verdes encontrándose con los de él, y por un instante el mundo se redujo a ese pulso compartido. Extendió la mano trazando la línea dura de su mandíbula, sintiendo el pelaje sutil erizarse bajo sus dedos. «Lo siento», admitió en un susurro ronco, su cuerpo inclinándose hacia el suyo sin permiso. «Es como un hambre que no apago desde que mi esposo cayó. Pero el miedo me ata como cadenas de hielo». El rey la atrajo contra su pecho, sus brazos rodeándola con una posesión gentil pero inquebrantable. El calor de su piel traspasaba la tela, y Helena jadeó cuando su nariz rozó el hueco de su cuello, inhalando su esencia de jazmín salvaje y tormenta. «Entonces déjame romperlas», gruñó él, sus labios rozando la curva de su oreja, enviando escalofríos que se extendieron hasta sus muslos. «Esta noche, antes de la caza, te marcaré como mía en secreto. No con colmillos, aún no, sino con esto». Su mano descendió por su espalda, deteniéndose en la curva de su cadera, un toque que prometía más, que avivaba el deseo reprimido en su interior como una fogata en la nieve. Helena se arqueó contra él, sus pechos presionándose contra el muro de su torso, el roce enviando chispas de placer prohibido. Sus manos se enredaron en su melena negra, tirando ligeramente, un gesto instintivo de loba que lo hizo ronronear. «Thorn». Susurró su nombre por primera vez sin título, el sonido íntimo como un secreto compartido. «Si nos descubren ahora, la manada se dividirá antes del alba». Pero sus labios se encontraron entonces, un beso feroz y hambriento que borró las dudas. La boca de él era exigente, su lengua explorando con la precisión de un depredador, reclamando territorio, mientras sus manos se deslizaban bajo el vestido, rozando la piel sensible de sus muslos. Helena gimió contra su boca, el sabor de él, salado y especiado, inundando sus sentidos, despertando un fuego que había creído extinguido. Sus caderas se mecían instintivamente, buscando fricción, y Thorn la levantó contra la pared, sus músculos tensándose como cuerdas de arco. El momento se rompió con un aullido distante, un eco de los vigías en las murallas. Thorn se apartó con reticencia, sus ojos llameando con frustración y deseo crudo. «Al alba terminaremos esto», prometió su voz áspera. «Quédate cerca en la casa. Tu presencia me fortalecerá». Helena asintió, ajustando su vestido con manos temblorosas, el pulso latiéndole en lugares que la hacían ruborizar. Pero al salir de la alcoba, el salón la recibió con miradas hostiles. Lyra acechaba en las sombras, sus ojos como dagas, y un grupo de betas susurraba conspiraciones. «La viuda ha embrujado al rey», siseó una de ellas, lo suficientemente alto para que Helena lo oyera.
Los renegados olerán nuestra debilidad y nos destrozarán. Helena ignoró el veneno, uniéndose a las preparaciones, pero el peso de las miradas la oprimía como la niebla exterior. Thorn montó su corcel de sombras, un lobo gigante de pelaje negro, en el patio empedrado, bajo un cielo que se teñía de gris prealbada. La manada se alineaba detrás, antorchas crepitando en el viento que bajaba de las montañas heladas, trayendo el olor a nieve y sangre fresca. Helena cabalgaba a su flanco, asignada como su sombra por orden real, su corazón latiendo con una mezcla de terror y euforia. Mientras galopaban hacia las colinas negras, los pinos negros se cerraban alrededor como guardianes silenciosos, y el primer aullido de los renegados resonó en el valle. Lyra cabalgaba cerca, su expresión una máscara de obediencia falsa, pero Helena sintió su mirada como una garra en la espalda. El lazo con Thorn ardía en su pecho, un faro en la oscuridad inminente, pero el peligro no solo venía de las fronteras. La traición se gestaba en el corazón de la manada, lista para desgarrar lo que apenas comenzaba a unirse. Los primeros rayos de la luna menguante se filtraban a través de las nubes, iluminando el camino empedrado que serpenteaba hacia el río de plata, donde el choque de colmillos y garras aguardaba. Helena apretó las riendas, su resolución endureciéndose como el hielo eterno de Luparia. Por primera vez en años, no era una viuda olvidada, era la compañera del rey y lucharía por ese fuego que él había avivado. El viento azotaba los flancos de los caballos como garras invisibles, llevando el eco de aullidos distantes que se entretejían con el rugido del río de plata abajo. Las colinas negras se erguían ante la manada como colmillos retorcidos en la penumbra prealbada, sus laderas cubiertas de pinos enanos y rocas afiladas que ocultaban trampas ancestrales. La niebla se arremolinaba en el valle, espesa como el aliento de los espíritus, y el olor a tierra removida y sangre fresca impregnaba el aire, un presagio que hacía erizar el pelaje parcial de los lobos. Helena cabalgaba al lado de Thorn, su corcel de sombras galopando con una gracia feroz que contrastaba con el temblor en sus propias riendas. El beso en la alcoba aún ardía en sus labios, un secreto que la impulsaba hacia adelante, pero el peso de las miradas de la manada, especialmente la de Lyra que cabalgaba unos pasos atrás con ojos como cuchillas, la hacía sentir expuesta, como una llama en medio de una tormenta. Thorn levantó una mano, deteniendo la columna en la cresta de la colina. Sus ojos ámbar escaneaban el terreno, dilatados por el instinto depredador, mientras su melena negra ondeaba como una bandera de medianoche. «Allí», gruñó señalando las sombras al otro lado del río, donde siluetas deformes se movían entre las rocas, sus formas medio lobunas reluciendo bajo la luz menguante de la luna. Los renegados, olfatead su traición, no llevan el aroma de Luparia, sino de exilio y rabia. La manada descendió en formación, un torrente de gruñidos y cascos que hacía temblar la tierra. Helena desmontó con agilidad, su vestido rasgado por las ramas ahora ceñido como una armadura improvisada, revelando la curva de sus piernas marcadas por años de cacerías solitarias. No era una guerrera entrenada, pero el fuego en su sangre lobuna la impulsaba. El lazo con Thorn latía como un segundo corazón, dándole fuerza donde antes solo había resignación. Se posicionó a su flanco, una daga de hueso en la mano, mientras los vetas formaban el frente. Lyra se acercó demasiado, su pelaje parcial erizado en un desafío sutil, rozando el hombro de Helena con un codazo calculado. «No durarás aquí, viuda», siseó bajito, su aliento caliente contra su oreja. «El rey te ha traído por lástima. Cuando caigas, él verá la verdad». Helena la ignoró, sus ojos fijos en Thorn, quien ya se transformaba. Sus músculos se hinchaban, el pelaje negro cubriendo su torso como una armadura viva, colmillos asomando en un rugido que helaba la sangre. «Mantened la línea», ordenó, su voz resonando como un trueno en el valle. «Por Luparia, por el lazo que nos une». El ataque estalló como una avalancha. Los renegados cruzaron el río en un salto coordinado, sus formas desgarbadas y cicatrizadas por años de destierro, aullando maldiciones contra los Lycan puros.
Garras chocaron contra garras, el aire llenándose de aullidos de dolor y el hedor metálico de la sangre. Thorn se lanzó al centro, su figura imponente derribando a dos enemigos con un solo zarpazo, su fuerza legendaria haciendo retroceder a los atacantes. Helena luchaba a su lado, su daga hundida en el flanco de un renegado que se abalanzaba sobre ella, el impacto enviando un chorro caliente por su brazo. El dolor la atravesó, pero el tirón del lazo la anclaba. Cada golpe que Thorn daba resonaba en su pecho, como si compartieran cada respiración. En el fragor, Lyra se movía con astucia, sus ataques precisos pero dirigidos más hacia la retaguardia que al frente. Helena la vio por el rabillo del ojo. La beta se deslizaba entre los cuerpos, susurrando a un grupo de betas leales, sus palabras envenenadas como raíces podridas. El rey se debilita por la viuda, oía fragmentos entre el caos. Ella nos condena. Atacad desde dentro. Un renegado la embistió entonces, su peso derribándola contra las rocas frías del río. El impacto le robó el aliento, y sintió las garras rasgar su hombro, un fuego ardiente que nublaba su visión. Gritó, no de miedo, sino de rabia pura, su lobo interior rugiendo a la vida. Rodó clavando la daga en su vientre, pero el daño estaba hecho. La sangre brotaba caliente, tiñendo la niebla de rojo. Thorn apareció como un borrón negro, destrozando al atacante con un rugido primal, y la levantó en sus brazos, su pelaje rozando su piel herida como un bálsamo áspero. «¡Helena!», gruñó, su voz quebrada por el pánico, mientras la llevaba a un saliente rocoso lejos del meollo. «No te atrevas a caer ahora, eres mía». Ella jadeó, apoyando la cabeza contra su pecho. El latido de su corazón, un tambor que ahogaba el dolor. La niebla se cerraba alrededor de ellos, un refugio temporal en medio de la batalla, con el río rugiendo abajo como un testigo indiferente. «No caeré», susurró, sus dedos trazando la línea de su mandíbula peluda, sintiendo el calor de su piel bajo el pelaje. «Siente esto. El lazo nos une. Tu fuerza fluye en mí». Thorn la depositó con gentileza contra la roca, sus ojos ámbar suavizándose en la penumbra, un destello de vulnerabilidad cruzando su rostro feroz. Se inclinó, su nariz rozando la herida en su hombro, lamiendo la sangre con una ternura instintiva que la hizo arquearse. El toque de su lengua era eléctrico, un fuego sensual que se extendía por su cuerpo, mezclando dolor y placer en una danza prohibida. «Has sangrado por mí», murmuró contra su piel, sus labios descendiendo por su cuello, mordisqueando suavemente la curva de su clavícula. «En las sombras de Luparia te reclamo aquí, ahora. Deja que mi esencia te cure». Helena gimió, sus manos enredándose en su melena, tirando con urgencia mientras su boca exploraba más abajo, rozando el borde de su vestido rasgado. El beso que siguió fue desesperado, sus labios chocando con hambre cruda, lenguas entrelazadas en un baile que evocaba la unión lobuna. Sus caderas se presionaron contra las de él, sintiendo la dureza de su deseo, un pulso compartido que avivaba el lazo como una fogata en la nieve. «Thorn, más», suplicó, sus uñas arañando su espalda, el placer ahogando el ardor de la herida. «En esta oscuridad soy tuya». Pero el momento se quebró con un aullido traicionero. Lyra emergió de la niebla, flanqueada por 3 betas, sus colmillos expuestos en una sonrisa sádica. «Mirad al rey arrodillado ante la basura», gritó lanzándose hacia ellos con garras extendidas. «Los renegados son el menor de nuestros males. Tú nos has vendido por una viuda estéril». Thorn se interpuso, su transformación completa rugiendo a la vida, un lobo colosal que derribó a uno de los traidores con un zarpazo. Helena se levantó, ignorando el dolor, uniéndose a la refriega con renovada ferocidad. La batalla se volvió interna ahora, lealtades rompiéndose como huesos bajo colmillos. Thorn luchaba con furia protectora, su mirada volviéndose hacia ella entre golpes. «Quédate atrás», rugió, pero Helena no obedeció, su daga volando hacia Lyra, rozando su brazo en un corte superficial. La beta retrocedió, aullando de rabia, pero el daño estaba hecho. La manada se dividía,
gruñidos de confusión elevándose mientras los renegados aprovechaban el caos para presionar. Thorn derribó a Lyra con un golpe que la dejó inmóvil en el barro, su cuerpo temblando en sumisión forzada. «Traición», escupió, su voz un trueno. «Serás juzgada al alba». Helena se acercó, su hombro sangrando pero su espíritu intacto, y tomó su mano peluda. «Hemos sobrevivido», jadeó, el lazo palpitando más fuerte, un hilo de luz en la oscuridad de las colinas. Pero Lyra no actuó sola. Hay más veneno en la manada. Thorn la atrajo contra sí, su pelaje envolviéndola como un escudo, mientras los últimos renegados huían hacia las sombras del valle. El sol asomaba en el horizonte, tiñendo la niebla de oro pálido, pero la victoria era amarga. «Regresamos al palacio», dijo, su voz ronca por el agotamiento y el deseo insatisfecho. «Allí completaremos el lazo. Nadie nos separará ahora». Mientras cabalgaban de vuelta, con Lyra atada y la manada maltrecha detrás, Helena sintió el peso de lo que vendría. Juicios, revelaciones y un amor que desafiaba las maldiciones de Luparia. El fuego entre ellos ardía inextinguible, pero las sombras eternas susurraban promesas de pruebas mayores, donde el deseo y la traición se entrelazarían en un nudo mortal. El palacio de las sombras eternas se erguía como un centinela herido bajo el sol naciente, sus torres de obsidiana reluciendo con un fulgor pálido que contrastaba con las manchas de sangre y barro en las armaduras de la manada. La niebla del valle se adhería a las murallas como un sudario rasgado, trayendo el eco distante de aullidos derrotados desde las colinas negras. Los corceles relinchaban exhaustos al entrar en el patio empedrado, donde sirvientes lobunos corrían con vendas y hierbas curativas, sus ojos bajos en sumisión ante el rey que regresaba victorioso, pero marcado por la traición. Thorn desmontó con un gruñido, su pelaje parcial aún erizado por la furia residual, y extendió una mano para ayudar a Helena, cuya herida en el hombro palpitaba como un recordatorio ardiente de la noche. Ella se dejó caer en sus brazos, el contacto enviando una oleada de calor que mitigaba el dolor, su cuerpo presionándose contra el de él en un instinto protector. La manada se dispersó en murmullos tensos, lanzando miradas a Lyra, que era arrastrada por dos betas leales, sus muñecas atadas con cuerdas de tendón endurecido. La beta escupía veneno, su rostro contorsionado en una máscara de rabia, pero su pelaje se aplanaba en derrota ante la presencia imponente de Thorn. «Esto no termina aquí, rey», siseó, sus ojos clavados en Helena como dagas. «La viuda te ha envenenado. La profecía es una mentira para los débiles». Thorn la ignoró, guiando a Helena hacia las entrañas del palacio, pasando por pasillos iluminados por antorchas que proyectaban sombras danzantes sobre tapices manchados de batallas pasadas. El aroma de jazmín salvaje y tormenta, el de ella, se mezclaba con el suyo propio, un elixir que avivaba el lazo en su sangre, haciendo que sus colmillos hormiguaran con urgencia. Llegaron a sus aposentos privados, una cámara vasta dominada por una cama de pieles sobre un lecho de piedra tallada, flanqueada por ventanas que daban a los acantilados helados donde el viento aullaba como un coro ancestral. Cerró la puerta con un golpe seco, aislando el mundo exterior, y se volvió hacia ella, sus ojos ámbar suavizándose en la penumbra. «Déjame verte la herida», murmuró su voz ronca por el agotamiento mientras la sentaba en el borde de la cama. Sus manos, grandes y callosas, rasgaron con gentileza el vestido rasgado, exponiendo la carne lacerada en su hombro. Helena siseó ante el aire frío, pero el toque de él era un bálsamo. Sus dedos trazaron la curva de la herida, untando un ungüento de hierbas lunares que olía a bosque húmedo y promesas. El dolor se desvaneció en un calor sensual, extendiéndose por su piel como un beso invisible, y ella arqueó la espalda, sus pechos subiendo con una respiración agitada. «No es solo la herida lo que duele», confesó ella, su mano alzándose para rozar su mejilla, sintiendo el rastrojo de pelaje sutil bajo sus yemas. «La traición de Lyra. ¿Y si hay más? La manada me ve como una maldición, Thorn. Tu elección me ha marcado para siempre, pero ¿a qué precio?»
Él se arrodilló ante ella entonces, su figura imponente reducida a un gesto de vulnerabilidad que aceleró el pulso de Helena. Sus manos se posaron en sus rodillas, separándolas ligeramente, y levantó la vista, sus ojos perforándola con una intensidad que la dejó sin aliento. «El precio es la soledad que he cargado toda mi vida», replicó, su voz un gruñido íntimo que vibraba en el aire confinado. «La maldición de los Lycan me ha robado herederos, compañeras, un legado. Pero tú has roto las cadenas con tu fuego. Por ti me arrodillo, Helena, no ante la manada, no ante la luna, sino ante la loba que ha renacido de las cenizas». Sus palabras la desarmaron, lágrimas calientes rodando por sus mejillas mientras lo atraía hacia arriba, sus labios encontrándose en un beso profundo y desesperado. La boca de él era exigente, su lengua explorando con la ferocidad de un depredador reclamando su territorio, mientras sus manos ascendían por sus muslos, rozando la piel sensible que hacía que ella gimiera contra su boca. Helena se recostó en las pieles suaves, tirando de su túnica para exponer el torso musculoso marcado por cicatrices de batallas antiguas, sus uñas arañando la piel en un gesto posesivo. «Muéstrame», susurró, su voz ronca de deseo reprimido. «Completa el lazo. Hazme tuya, como prometiste en la niebla». Thorn gruñó, su cuerpo cubriendo el de ella como una sombra protectora, sus labios descendiendo por su cuello, mordisqueando la curva de su clavícula antes de llegar a la herida, lamiéndola con una ternura que se volvía hambre. El placer la atravesó como un rayo, sus caderas arqueándose instintivamente contra las de él, sintiendo la dureza de su excitación presionando contra su vientre. Sus manos se enredaron en su melena negra, guiándolo más abajo, mientras él desataba los lazos de su vestido, exponiendo sus pechos al aire fresco. Sus labios capturaron un pezón, succionando con una succión que la hizo jadear, oleadas de éxtasis extendiéndose por su cuerpo como raíces en tierra fértil. «Eres hermosa», murmuró contra su piel, su aliento caliente enviando escalofríos por su espina dorsal. «No vieja, no estéril. Eres la llama que ilumina mis sombras. Siente esto». Sus dedos descendieron, rozando el calor húmedo entre sus muslos, explorando con una precisión que la hizo arquearse, un gemido escapando de sus labios. Helena se rindió al placer, sus piernas envolviéndolo, atrayéndolo más cerca mientras él se posicionaba, su entrada cálida recibiéndolo en un deslizamiento lento y tortuoso que los unió por completo. El lazo se selló entonces, un pulso ardiente que recorrió sus venas compartidas, como si la luna misma los bendijera en esa unión prohibida. Thorn se movió con un ritmo primal, sus embestidas profundas y posesivas, cada una arrancando gemidos de ella que se entretejían con sus gruñidos. Sus cuerpos se mecían en sincronía, sudor perlando sus pieles, el aroma de su deseo llenando la cámara como un incienso ritual. Helena clavó las uñas en su espalda, sintiendo el clímax acercarse como una tormenta, y cuando explotó, fue con un aullido ahogado que él capturó en un beso final, su propia liberación uniéndose al de ella en un éxtasis compartido. Se derrumbaron juntos, entrelazados en las pieles, el pecho de él subiendo y bajando contra el de ella, mientras el lazo latía como un corazón nuevo. Afuera, el sol ascendía, disipando la niebla, pero en el palacio los murmullos de la manada crecían. Lyra sería juzgada en el gran salón, sus aliados expuestos en un juicio que purgaría la traición. Thorn besó su frente, su voz un susurro ronco. «La manada se inclinará ante nosotros. Has transformado mi reino, Helena. Juntos romperemos la maldición». Ella sonrió, por primera vez en años, sintiendo el fuego de la vida en sus venas, su mano descansando en su abdomen como una promesa de futuros. En las sombras eternas de Luparia, el amor había reclamado su trono, un lazo forjado en deseo y sangre que iluminaría las noches venideras, donde la viuda ya no era una reliquia, sino la reina de un rey arrodillado. El viento aulló fuera un canto de victoria, y en ese eco la profecía se hizo realidad.